Nan dam cio hna maw? 2026 March 25 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun a si. Chinram cozah nih ralkap tlak ding kongah phunglam a sermi ning in kan kal cang lai tiah CDF Matupi nih an thanh. Chinram cozah nih ralkap tlak ding kong he pehtlai in phunglam a sermi ning in kan kal ve cang lai caah kan humhakmi hmarram chung i a ummi hna nih hmundang ah kal nan duh ahcun CDF Matupi headquarter i hngalhpinak catlap nan i ken a hau cang lai tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi nih nizan March 24 ah cathanh an chuah. Atu hi SSPC ralkap nih Chinram chung i a luat cianak an sunghnak hmunram pawl lak ṭhan ding ah biatak tein rallam an sial cuahmah lio a si. Chinram cozah nih a luancia February thla chung ah ralkap tlak ding kong he pehtlai in phunglam an sermi ning in Chinram cozah tang i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna nih kan kalpi cuahmah lio a si. Cucaah Chinram cozah chungtel CDF Matupi zong nih cunglei nawlpeknak ning tein i ve cang lai i kan humhakmi hmarram chung in hmundang ah kal na duh ahcun CDF Matupi headquarter i hngalhpinak catlap nai kan lawng ah na chuak kho cang lai. Cu pinah atu i phunglam kan sermi he aa tlakmi paoh nih cun miphun rian nan ṭuan khawh nakhnga kan sinah nan rak i fonhnak lai zong kan in theihter fawn hna, tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Matupi nih cathanh an chuahmi ah an langhter. PDF Zoland nih Tidim le Tonzang peng mino vialte ralkap ṭuan ding in an thanh. Chinram Tidim le Tonzang peng Zogam hmunram chungah a um i kum 18 a tling cangmi mino hna cu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bongh khawhnak ding caah a tlawm bik kum thum chung ralkap ṭuan ding in an forhfial hna kong Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih nizan March 24 ah an thanh. Atu bantuk in thawng kan thanhnak a ruang cu SSPC ralkap uknak ṭhalo chungin kan luat khawhnak ding caah a si i Myanmar rammi a simi paoh nih cun kan ṭuan lo awk a ṭha lomi a si ti hi chantiluan ning in a herh cangmi a si. Ramchung i a ummi mino paoh ral dohthlennak ah kan i tel lai i caan saupi chung a si lo hmanh ah kum tlawmpal chung tal cu kan i tel ve hrim herh. Chawva lei in le hriamnam chanh ti bantuk zong ah kan i tel a herh i nu he pa he kan ṭuan a herh. Cun ramleng i a ummi mino hna zong nih a bik in chawva in nan kan bawmhnak lai zong nawl kan duh fawn hna, tiah PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramchung ramleng i a um Zomi phun mino hna nih ralkap nan ṭuan khawh peng lo ding a si zongah nanmah le nan si khawhnak lam cio in caan karlak chungtel nan i tel cionak lai kan nawl ko hna. Myanmar ram hmunkip ah kalpi cuahmahmi pau dothlennak hi Chinmi dihlak le Myanmar rammi dihlak ca lawngah si loin kan tefa hna i an hmailei ca zongah a si. Cucaah a lamkip in nan kan bawmhchanh ko ahcun kan chunmang kan phan kho ko lai. Pau dothlennak hi kan hmunram chungah SSPC ralkap kan doh a voikhatnak a si caah ralkap ṭuan hrimhrim ding timi kan thanhmi zong hi a voikhatnak kan ton a si ko lai. Cucaah mizapi nih kan theithiam ding cu a har ngai ko nain hihi pumpak pakhat ca lawngah si loin mizapi ca i a si ruangah kan kalpi khawh ko lai. Teinak kan hmu hrimhrim ko lai, tiah Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. PDF Zoland cu atu hi Tidim khuapi lak kahdohnak kalpi ding in an thazaang an ṭhawnter cuahmah i timhlamhnak an ngeih cuahmah kong an thanhmi in theih a si. Chinram cozah palik phu le pengtlang palik phu hna a voikhatnak tonbiaruahnak an ngei kho. Chinram cozah Ministry of Home Affairs hruainak in Chinram cozah palik phu le pengtlang palik phu hna kar ah i hmuhthiam lonak a um nakhnga lo nizan March 24 zinglei suimilam 10 ah khan Chinlung khuapi ah a voikhatnak tonbiaruahnak an ngei kho i ceihmainak an ngei hna tiah theih a si. Chinram cozah palik phu le pengtlang palik phu hna cu an i pehtlaihnak a ṭhat chin lengmang khawh nakhnga Chinram cozah tang i rian an ṭuan hna lio ah hin phu khat le phu khat ṭha tein rian an ṭuanṭi khawh nakhnga le buaibainak a um tik zongah a caan hmaan tein a dikmi thil a chuah khawh i rian an ṭuan khawh nakhnga biapi in an i ceihmai tiah theih a si. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram cozah Home Minister Pu Ram Chum Mang, Chinram cozah palik phu, Hakha, Thantlang, Hualngoram, Lautu le Zotung hmunram in pengtlang palik phu hna an i tel kho tiah theih a si. Falam khuapi pan in rallam sialmi SSPC ralkap pawl CDF CDM Siyin nih bomb an puahhnawh hna. Chinram Falam khuapi pan in rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel CDF CDM Siyin nih bomb an puahhnawh hna lio CDF CDM Siyin ralkap pakhat nih a social media cahmai ah a tarlang. Hi kong he pehtlai in a ni le caan a hmunhma tu cu dikthlir in a langhter lo nain mah thla a zarh thumnak ah khan Taingen le Zungkong khuakar ah a si tiin theih a si i SSPC ralkap section pakhat cu an dihlak nawn an thi tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Falam khuapi pan in rallam sialmi SSPC ralkap thazaang thongkhat hrawng cu rallam pali ah an i ṭhen i Zawngkawng, Lungbang, Khuangli le Sumhrang khua tiin hmunli ah umhmun an khuar tiah theih a si. Falam peng kahdohnak in a tlungmi CDF Paletwa ralkap sunglawi ngai in an don hna. Chinram Falam peng ah rallam sialmi SSPC ralkap pawl thla nga chung deng kahdohnak ah aa tel ve i kahdohnak hmun in a kirmi CDF Paletwa ralkap hna cu CDF Paletwa Central Headquarter nih sunglawi ngai in an don hna kong Chinland Defense Force Paletwa nih March 23 ah an thanh. Falam peng kahdohnak ahcun CDF Paletwa in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek i ralkap pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Falam peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Falam peng Sumhrang, Khuangli, Lungbang le Zongkong khua tiin hmunli ah rallam pali in an cawlcangh cuahmah i hriamngan le cunglei kahdohnak pawl zong an tuah chih peng nain Chin hriamtlai phukomh nih thlali renglo chung an kham hna caah hmai an fong kho lo tiah theih a si. Thlathum chung Cauci peng kahdohnak ah SSPC ralkap sakhan pahnih an lak. Minung 40 leng KNU sin ah an i ap. Babu ramṭhen Cauci peng chung i thlathum chung kahdohnak ah SSPC ralkap sakhan pahnih an lak khawh i hramhram in ralkap ah luhter a tongmi minung 41 zong an sin ah an i fonh kong Karen National Union KNU nih March 23 zan ah an thanh. 2026 kum January thla thawk in mah thla tiang thlathum chungah Cauci peng chung i a ummi SSPC ralkap sakhan pahnih cu Karen National Liberation Army KNLA nih kahdoh in an lak khawh i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh. Cu pinah phungning loin ralkap ah luhter a tongmi SSPC ralkap thar 41 zong mizapi sinah an i ap i KNU nih kan ngeihmi ralkap phunglam ning tein kan zohkhenh hna. Thlathum chungah hin SSPC ralkap nih hriamngan drone le vanlawng in tualchung mi hna an umnak hmun pawl ah timhciammam tein kahdohnak an tuah ruangah sualnak ngei lo Ledo peng tualchung mi 38 an nunnak a liam i minung 35 nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu pinah khua 13 in tualchung mi 5870 hrawng cu innlo an ngei ti hna lo. Innlo a ngei ti lomi tualchung mi hna cu Ledo peng zatlang phu hna le khuakip in ṭuanvo ngeitu hna nih an herhmi an tawlrel piak cuahmah hna lio a si. Minung ruahnak a ngei lomi SSPC ralkap hi KNU nih a dongh tiang pehzulh in kan doh lai tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ah an langhter. Taungci khua ah SSPC ralkap nih bom an thlak i ngakchia pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Myaung peng Taungci khua ah SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak ruangah ngakchia pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam i minung 20 leng nih hliamhma an tuar kong Nabat Circle Pakapha nih nizan March 24 ah an thanh. March 23 ah kaphnih kar kahdohnak a um lonak Myaung peng Taungci khua ah SSPC ralkap nih timhciammam tein jet fighter pakhat in bom lungli an thlak ruangah kum ruk ngakchia pakhat, kum 40 in kum 50 kar nu pathum le pa pahnih tiin an dihlak fonh sualnak ngei lo tualchung mi paruk an nunnak a liam i minung 20 leng nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah tualchung mi nih an zuatmi cawpa 20 leng zong an thi i umnak inn 50 hrawng an hrawk. Taungci khua hi inn thongkhat hrawng a um i minung thongli hrawng khua an saknak khua pakhat a si. SSPC ralkap nih atu bantuk in bom an thlak ruangah hin tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah Nabat Circle Pakapha nih an thanhmi ah an langhter. A luancia March ni 20 zongah khan Myaung peng Taungci khua ah hin SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak ruangah thlakhat hmanh a tling rih lomi ngakchia pakhat tel in sualnak ngei lo tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung 12 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Namau khuapi luhnak gate an kah i mawṭaw pakhat tel in SSPC ralkap thilri tam ngai an lak. Magway ramṭhen Namau khuapi luhnak Nadi Shwewa gate cu tualchung hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i mawṭaw pakhat, computer le phone pawl tel in SSPC ralkap thilri tam ngai le tangka zeimawzat zong an lak chih khawh kong Namau peng mizapi ralkap Pakapha nih nizan March 24 ah an thanh. March 23 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan SSPC ralkap lei in officer pakhat a ra lai tiin thawng kan theih caah kah ding in kan bawh hna i SSPC ralkap lei nih kan bawh hna cu an theih caah an mawṭaw pawl he an kir ṭhan. Cu hnu ah Namau khuapi in meng hnih hrawng aa hlatnak hmun i a ummi khuapi luhnak Nadi Shwewa gate cu luhhnawh in kan kah hi a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap pawl sin in mawṭaw pakhat, computer pahnih, phone pariat le phungning loin mizapi tangka an kholhmi hna singa le thonghra zong kan lak chih khawh tiah Namau peng mizapi ralkap Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. Chaung peng kahdohnak ah SSPC ralkap pakua an thi, an kuttang palik pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Chaung peng chungah rallam a sial i tualchung mi hna innlo pawl a khangtu SSPC ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap pakua an thih kong le SSPC ralkap kuttang palik pakhat an tlaih kong Burma Liberation Democratic Front BLDF nih nizan March 24 ah an thanh. March ni 20 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan Chaung khuapi in Kimundo Pyusawhti khua ah eidin thilri pawl chanh ding in a kalmi SSPC ralkap thazaang 200 hrawng cu Burma Liberation Democratic Front BLDF hruainak in Chaung peng Pakapha le ṭangṭi phu hna nih an rak bawh hna i bomb puahhnawh in an kah hna tiah theih a si. Cu hnu ah March 22 zinglei suimilam 11 hrawng ah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih cun Chaung-U peng Shattu khua tualchung mi hna thil mansung pawl zong an firpiak hna i innlo pawl an khanghpiak hna lio ah Burma Liberation Democratic Front BLDF hruainak in Chaung-U peng Pakapha le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah ṭhan hna tiah Burma Liberation Democratic Front BLDF nih an langhter. Voihnih tiang kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in minung pakua an thi i SSPC ralkap kuttang palik pakhat zong kan tlaih khawh. Kahdohnak caan chungah hin ṭangṭi phulei in ralkap pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve, tiah Burma Liberation Democratic Front BLDF nih an thanhmi ah an langhter chih. Colombia ralkap vanlawng a tla i minung 60 leng an thi. Colombia ram Puerto Leguizamo khuapi in a kaimi ralkap vanlawng pakhat cu March 23 ah khan a tla i aa citmi minung 125 chungah minung 60 tluk an nunnak a liam kong General Hugo Alejandro Lopez Puerto nih a chim. A tlami ralkap vanlawng hi Hercules C-130 vanlawng a si i Puerto Leguizamo khuapi in a zuan hnu tlawmpal ah a tlak hi a si. Minung 33 an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai caah ṭuanvo ngeitu hna nih chanchuah rian an kalpi cuahmah tiah tualchung cozah lei in Secretary Carlos nih RCN thawngzamhnak ah a chim. Cu hnu ah General Hugo Alejandro Lopez Puerto nih cun nunnak liammi minung 60 tluk an phan cang. Ralkap 58, van ralkap paruk le palik bawi pahnih tiin an dihlak fonh minung 60 tluk an si. Ngaihchia ngai a si ko. Hliamhma a tuarmi hna lakah hin a hliamhma a fak ngaimi an um caah nunnak liammi cazin hi a karh khomi zong a si. Vanlawng hi zeiruang ah a tlak timi kong cu dikthliar in kan holh khawh rih lo caah pehzulh in hlathlainak kan tuah liopi a si tiah a chim. A tlami Hercules C-130 ralkap vanlawng hi a liamcia 2020 kum ah America nih Colombia ralkap caah a rak pekmi a si i 2023 kum ah khan a engine ah a rawkmi thilri pawl tel in a ṭhatlonak tam ngai an rak remhmi a si tiah Colombia hrambunh thawngzamhnak nih an langhtermi in theih a si. Thailand ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna citmi mawṭaw aa let i an tlaih hna. Thailand ram chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 12 a phurtu mawṭaw pakhat cu palik nih chekhlatnak tuah an timh caah a zaam i Chungphung pengkomh Pangmai khua pawng ah aa let i an tlaih hna kong Thailand thawngzamhnak nih nizan March 24 ah an thanh. March 23 ah Thailand rammi Naikhantophung kum 28 nih a khalhmi mawṭaw pakhat cu Thailand palik nih chekhlatnak tuah ding in an kham nain a dir duh lo i a zaam caah palik nih an dawi tiah theih a si. A dir duh lo ruangah palik nih an dawi hi a si i rang tuk in a khalh caah Pawngmai khua pawng ah aa let. Cu mawṭaw ahcun phungning loin Thailand ram chungah a lutmi Myanmar rammi 12 an i cit i a khaltu Thailand rammi Nai Khantophung zong palik nih an tlaih chih. Atu bantuk in tlaih a tongmi Myanmar rammi 12 hna cu phungning tein dantatnak pek hna ding ah Salui palik sakhan ah pehzulh in chekhlatnak an tuah hna lio a si. Thailand ram chung i phungning loin an luh khawhnak ding caah a bawmchantu pawl zong palik nih hlathlai khawh an i zuam liopi a si tiah Thailand thawngzamhnak nih cun an chim. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.